KSA Lapen KAWJF Atum Adui ahoi aputhak Deputy Commissioner arideng Pinpur aloh kapajir Pini West Karbi Anglong District Hamren Deputy Commissioner Aphan Karbi Student Association Lapen Karbi Anglong Women Justice Forum Atum Give and Take Policy Abidi Chidon Don Dekhe Pualampen Memorandum Mate Pinpur aloh Assam Chief Minister Himanto Biswa Sarma Aphan Panongsi West Karbi Anglong District Hamren Deputy Commissioner arideng Pinpur aloh kapajir Bangsolong KSA Maipu Than Singtibung Lapen Simeon Rongkharatum Perangkiang Ninjeki Pininelitum KSA Lapen KAWJF Atum Chinglum Pepen Assam Chief Minister Aphan Pinpur aloh Kipiponang Koki Kidam Tangarni Assam Sorkar Lapen Meghalaya Sorkar Atum Adui ahoi dalam kia puthak kachingwai kaching saihut Adui ahoi jongsi kinglinangchi pulute Give and Take Policy abang padunang ko pupusi ceparai ponno Bangso Give and Take Policy cedon dun dikhe pusi KSA Maipu Than Singtibung pen pachini Lapen Give and Take Policy pen Karbi Anglong along ne Chimon isita Meghalaya Sorkar aphan pitekhe pusi Pherangkyang no ningji Lapen Give and Take Policy ajoine pen Assam Lapen Meghalaya Sor charwonang ko pulute Assam Sorkar tumsi adai chi inangji puta KSA Maipu pen pherangke hoi pen pachini pon Lapen Adui ahoi along ke doa Karbi atwa phan Prabjin pen kachingthur awar saibang Kipiponji aphan Assam Sorkar Lapen Karbi Anglong Autonomous Council ACM tulirang morha aphan sitami kachuningni padopon So Paterbi Ponsiladak Hamren DC Utpala Saikia Arideng Chief Minister of Assam Dr. Himanto Biswa Sarma Han Kepanong Memorandum itum pini dapat jirlo Napinitum labangso memorandum nong ketok bang lahan lo itum kadiman bang lahan lo de Karbi Anglong along le bangke inci sitame Meghalaya fan pilong le alang atum damtang 23 July 2021 Assam Chief Minister Lapen ke Meghalaya Chief Minister ang Shillong along ke Chingki along mangke border dispute Assam Meghalaya border dispute pan kipa solve ji pan towar bangke Give and Take Policy hanlo pasigipo seladak nitum ke thekam long lahan lo Karbi Anglong pen Meghalaya la so do bangke dake border dispute ke ave ladak mangke Meghalaya sor bang nang ka encroachment po bang tak border dispute bang kali border dispute do protang ladak mangke nani neutral forces CRPF tak ho ba Indian Army ka son doji tanon mangke itum border area long antame ituma BOP dolap Assam Police dolap posi la bangke border dispute ke kali hini bang lahan lo de 1985 an inkan tame YV Chandrachud retired former Chief Justice of India alang ke headphone alang mane ke patirpi pon isi committee of experts podola Assam la pen Meghalaya Adui ahoi aputhak tumching lo padu we la so border dispute aputhak kelang chari la pen kangsa hi je pan hala so committee of experts po se marlo hala so committee of experts long same tok dak je block 1 la pen block 2 pencheng lok Karbi Anglong along le bangke disputed kali po se gitu lasi nil tumpini labang so memorandum siam pantum Chief Minister of Assam hantum palelo je Karbi Anglong along le bangke chetame tidun long le atimada ke border dispute kali lapen itum alang tumpan itum daki tok bang lahan lo development akam mang ke sidame Assam government lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council pen border area long han mang ke development akam mang ke pali sira mang jong si pali le plutang de hatak mo tia ke sisang tok tai Assam government ang bong first round of talks dolo Shillong Circuit House long halaso talks long si press meet thingo ninje lo je Assam lapen Meghalaya ahoi Adui alamo alam ki jongsi solution man jongte tum Give and Take Policy adopt nang ipase la ninje pasi ni tum Karbi lo chol de song tan ninje kang tum ke labang so Give and Take Policy pe na joine Karbi Anglong along le inchi si konkret nang ji labang so Give and Take Policy pe na joine chomang lapen Karbi akhayang bang kacharbu bang we nang ji mo jong si ke bang ilang ni labang so Give and Take Policy labang so Meghalaya Assam ahoi Adui joine jong si charbu nang ko pon ke Assam government tumang ke responsibility and vek nang ji athe Karbi Anglong along le ke apang itum district kelong pen kidutang along le labang so teng itum dovet mani phan ki khidun mani along le ke parlo dam terli lasi ili tum ke apang 1951 pen along le kidutang along le bang dovet nang ji labang so along le pen inchi si conduct tong le ke ili tum non kidupang government lapen central government state government responsibility and vek nang ji lapen ili tum
ahoi adui jong si cerai kom nong hi jong te nili kaning je kang tung lapen nili authority thon ka request kang tung ke lalo ini tum ahoi adui jong kido akar bi tum han gi tum kaching thura war saiban pipon pe putang te halabang so akar bi tum bang muki bang jilani isi atimon nang no ke japan labang so ahoi adui chitene lapsi muki meg halai long tame aning ke hang che paklang to ko thek lasi ini tum non kido bom tumas council CM lapen itu state government non kido bom chief minister Hamlen Pen Bidiaram Ingling Karbi Daily News